Ngayon po, pag masusyan tayo, ing solemnidad, ning pamaitas na banwa, ning Ginoo. Iti punta po ngayon pa tayang samban, puryan at pasalamatan ing malugod a Diyos. Kaniting Santa Misa, abe-abe tapong pasalamat at ding makatuking intensyones. Pasalamat king birthday ng Pauline Ocampo. Para king special intention ng Doktora Trinidad Arcilia, Doktora Edna Martiliana, John Darrell Binuya, Antonina Lacanla, Norain David. Para king malagwang kapaldanan dari, Victoria Galang, Roy Pare, Marmen de Matulak, Consuelo Mendoza, ganakantala naman din kaluguran tamong mayang unabye, lalong-lalo na rin, Ruben Roque, Rosario Roque, Jose Marukot, Marcela Limpin, Urbano Roque, Fernando Arcilia, Enrica Soto, Jose at Rosita Justinian, Josephine at Daniel Silvero, Anikel Benliro, Among Pablo Diaz, Among Pablo Songco, Among Alejandro Ocampo, Among Luis Lagman, Alfonso Isip, Maria Erwina, Marites Armas, Avela Suniga, Edelwina Ibay, Nelia Lagman, Corazon Mendoza, Bienvenido Manalili, at ding sablang kaladwa king purgatorio, lalo lang luna, retang alanang makaganaka karela. Talakad tamo po. King lagyo ning iba, ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. King sinobling bibi, Ginong Isus, ngini mabiya, king ligayan ning iba, kapamilatan ning Espiritu, ning titagan at lugod, manatiliyasan ng parati kay kayo. At kay ka antemorin. Maralas sing Ginoo alayo karing kay katang amano at dapat, adwanta kay ang ngini, ing patawaran nakatamo. Yag kastang ining miagnanagnan ing kapanisyan, magkumpisal ko. King Diyos, amayupayan tuto, at kay kayo kapatad, uling mikasala kong bina, kingisip, amano at dapat, at ngayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karisablang angel ampon santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, kin Diyos aginutamo.
King Diyos sa mayupayang tuto pakaluluan na katamo, at king pangapatawa da rin kasalanan tamo, idala nakatangan sana, king biye alang angga. Amen. Karing tao kay ang kaluguran, pupurihan, nagkaparangalan, nagkapaligayan, nagkatsasamban, pupurihan, nagkaparangalan, nagkapaligayan, nagkatsasamban, nagkakapayapan. Karing tao kay ang kaluguran, pupurihan, nagkaparangalan, nagkapaligayan, nagkatsasamban, pupurihan, nagkaparangalan, nagkapaligayan, nagkatsasamban, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ing mata sa banwa. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ing mata sa Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, tinas may Jesus pabuning sablang lilangan. Ibuklat mo ring puso mi at kaisipan, king kapasalamatan at tula. Ulinging pamaitas na banwa ning anak mo, tagumpi mi na. Daki na kami ning kiyang katawan, minuna niki kami, king kikang ligaya, at karen mababiye na kami, king kapanayan. Ing sablang kapurian kay ka, o Diyos ay pami, kapamilatan ng anak mong Hesus Kristong ginumi, king pamakisamak king Espiritu Santo, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang iba, king libro ning dapat da, haring apostol. King minunang librong sinulat ko, o Teofilo, selese ko ing sablang depad na, ampon ing turo ng Jesus, ibat king kamumulan, angga king Aldo, amitasya, banwa. Bayuya mitas banwa, milakwan niyang panabilin,
king kapamilataning banal a espiritu, karing taong pinili ng antimong keyang apostol. Kilubda ring 40 aldo, kay ba't ning kamatayano, maralas siyang pepakit karelo, king miyayaliwang paralan, ay karaniwan, antimong patutu, king ya mabiyeyo. Ikit de at akasabi na lo, tungkol king kayaryaning Diyos, at inyang makatipon lo, nga nang minye panabilin karela. E kayo mama ko Jerusalem, nune panayan nye ka rin, ingkalam apengak mo ning igpa, aasabi ko na ke kayo. Neminyagyo iwan, king kapamilataning danong, dapat ikayo, e binanglambat, iba't kingaldoy ti, mga binyag kayo, king Espiritu Santo. Kaya bere Jesus, kanitang may tipon lading apostol, at kitang dakeya. Gino, ibalik mo ne kanyan king Israel, ing kayaryan. Pekibat ng Jesus karela, ing kayo payanang igpaku, ya ing mitutuldo karing panahon at karingaldo. At ngayon tulid ke kayo, ing pakibalwan pa nung kapilan la datang. Dapat mikatmuan kayong upaya, potang datang neke kayo ing Espiritu Santo, at ikayo ring maging saksi ko king Jerusalem, king kabilugan na Judea at Samaria, at anggana king sikoti ning yato. Kaybat nang asabi iti, mitas siya banwa, kabang makalawe lakeya, at ingbiga pimpanane, king panimanmanda. Makalawe la pabanwa, kabang paitas siya, inyang bigla lang linto king arapanda, ring adwa kataong makaimalan maputi. Lalaking tao Galilea, ngara karela, bakit pa katalakad kayo keti at makatalangaban wo? I Jesus, aikit yung mitas banwo king arapan yu, datang yang pasibayo, nung makanano yang ikit, mitas banwo. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. papanikya ing Diyos, king trono na, busal ning masayang kulisak, at tiyop ding trompeta. Papanikyain Diyos, kintrono na, at busal ning masayang kulisak, at tiyok ding trompeta. Ikong sablang tao, makpak kayo, king mitmong tula king Diyos, kulisak kayo. Uling ing Ginong kakatas-katasan, sukat yang pitakutan, king mabilog ayato, ya ing aring sakdal, degulan. Papanikyain Diyos, kintrono na, busal ning masayang kulisak, at tiyok ning trompeta. Papanikya ing Diyos, king trono na, busal ning masayang kulisak, at tiyop ding trompeta. Magkanta kayong kapurian, king Diyos, dalitanan niyang kapurian, ing ari. Papanikyain Diyos, kintrono na, busal ning masayang kulisak, at tiyok ding trompeta. Uling ing Diyos, siyang ari ning mabilog ayato, kaya dalit kayong kapurian, mag-ariya ing Diyos karing sablang bansa, makaluklukya king sagradong trono na. Papanikyain Diyos, kintrono na, busal ning masayang kulisak, at tiyok ding trompeta. Kadwang pamamasa, iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Aduan ko king Diyos, ning ginutamong Hesu Kristo, ing marangalay pa, king ipagkalugne sa ke kayo, ing espiritong babye kabiasnan ke kayo, at pakilala king Diyos, banlubos yeng abalo. Ipanalangin ko, king aslaganan na lasana ning Diyos, ding ke kayong kaisipan,
ban abaluyo ing kapanayan ake kayong kiyaos. Nung no anti karakal at degulan, ing pengako ng ibye karing banal, at ing alang-angga ng kayupayan, ke katamong manalig kaya. Ing kayupayan ay ti, yan naman ing pepasubling miye kang Kristo, at milukluk kaya king banwa, king danewanan ning Diyos. Inya at yulalam ng kayupayan Kristo, ing sablang pamanyakop, kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. Maigit yaw paya ing lagyo na, karing sablang lagyo, emuking panahon na iti, nuneking paintungol man. Pepailalam ning Diyos ing kayupayan ng Kristo, ing sablang bagi, at ya ing binili ng pekabundok ning iglesia, at ing iglesia, ya ing katawa ng Kristo, ya ing kasasakdala na, nitang misasakdal, king sablang bagi, no karin paman. In amano ning Ginoo. Salamat King Diyos, parangalan tayo po ngini ing mayap a balita. Munta kayo ituruye karing sablang tao ingka kong ebanghelyo, kaya beyo ko kapinanman ang gaman king kapupusan ning panahon. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At keka antemoren, Pamamasaking maya pabalita agpangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaring labing metong, ante kanini ing makasulat, kailangan niyang dumalan kasakitan kang ing Kristo, at sobriyang miye, king katlong aldo, at ing lagyo na, ing pamanisi at kapatawaran, daring kasalanan. Sukat ni panaral karing sablang bansa, magmulakete Jerusalem, ikayo ring testigo kariting sablang bagi. Iyo kakalingwan, ing ako mismo, itubod kay kayo, itang pingako ng iba ko. Inya ikaw mamako king siyudad, hanggang iyo tanggapan, ing upayang iba't banwa. Kay bad, ti Kinong Jesus king luwal ning siyudad, karas da Bitanya, tinas no ring gamat na, at binindisyon na nala. Kabang bibindisyon na nala, likwa nala at mita siya banwa. Simbande at mibalikla Jerusalem, kimit mong tula, at ila patugot pupunta king templo. Pupuri at pasalamat king Diyos. Ing mayap ng balita ng kikatang kaligtasan. Kapuriang keka o Kristo. Mayapayabag po sa lahat. Nayapayabak po. Ngayon po, pinagdiriwang ng ating simbahan ang dakilang kapistahan ng pag-akyat ni Jesus sa langit. May langit nga po ba? Ano po ba ang langit? Ang langit ay na kung saan nandoon ang Diyos.
kung saan nandoon ang mga anghel, ang mga santo, kung saan nandoon ang kapayapaan, pagkakaisa, at kasayahan. Mga kapatid, ano ba ang mapapala natin sa ating paniniwala, sa ating pagsampalataya sa Panginoon? Ano ba ang kahulugan ng pagdiriwang ito sa linggong ito, ang pag-akyat ni Jesus sa langit? Tatlong mahalagang bagay na ating matutunan sa kapistahang ito, ang pag-akyat ni Jesus sa langit. Una, ang pag-akyat niya sa langit ay ang paghahanda niya ng ating kwarto o silid sa langit. Kaya sinabi niya sa kanyang mga disipulo na mauna ako sa inyo sa langit para ipaghanda ko ang mga silid ninyo. Pag mahanda ko na, babalik ako para sunduin kayo. Malinaw sa ating pagdiriwang ito na ang ating buhay ay hindi dito magtatapos sa mundong ito, kundi ang ating buhay ay papuntang langit. Kung nasaan ang Diyos, doon din tayo. Kung saan ang ating mga master na si Jesus, doon din tayo. Kaya mga kapatid, ito isang paalala na sa ating pananampalataya, wala pang nakarating doon sa langit at bumaba kahit kamag-anak natin na nagsabing may langit nga, kundi si Jesus, siyang ang totoong Diyos at totoong tao ang nagsasabing may langit. Kaya mga kapatid, bakit tayo nagtsatsaga? Para saan ang ating pagtsatsaga? Para saan ang ating paggawa ng kabutihan? Di ba? Para tayo'y makarating sa langit. Iyon ang una na punto. Pangalawa, ano ang ating matutunan sa pagdiriwang ito? Ang sinabi ni Jesus, nung siya ay umakyat sa langit, sinabi niya, iiwanan ko kayo pero hindi ko kayo pabayaan. Mawawala yung presensya ko physically, pero nandyan ako kasama ninyo. Kaya lagi natin tandaan yung pangalang niyang Emmanuel. God is with us. Kasama natin ang Diyos. Pero marami ang nagtatanong din, Father, bakit? Kung kasama natin ang Diyos, bakit hindi ko siya nakikita? Hindi ko man lang siya mahawakan. Pero naramdaman ng ating buhay na may Diyos na gumagalaw, may Diyos na magbibigay sa atin ng lakas ng loob para harapin ang mga pagsubok, ang mga problema na dumarating sa ating buhay araw-araw. Kaya malinaw na sinabi ni Jesus na hindi niya tayo pabayaan. Sino ba ang naging pabaya? Hindi ang Diyos, kundi ang tao. Tayo, mga tao, minsan ang pabaya. Kaya sinasabi natin, pag tayo'y nagkakaproblema, kung tayo may pagsubok sa buhay, sinasabi natin, wala namang Diyos. Hindi ko maramdaman na nandyan siya. Bakit niya ako pinabayaan? Nasasabi natin iyon sapagkat sarado ang ating mata, ang ating puso, ang ating isipan, ang ating buhay sa grasya at pagpapala ng Diyos. Dahil ang ating sarili ay nakafocus lamang sa mga bagay na nakikita natin sa mundong ito. Kaya mga kapatid, kung tayo ay may hangaring makarating sa langit, huwag natin laging pagmasdan ang mga nasa paligid. Anong ibig sabihin nun, Father, na huwag pagmasdan? Kung titingnan lang natin ang problema, ang mga nangyayari, madismaya tayo. Mawawalan tayo ng pag-asa sa buhay. Kung makita natin lagi problema, hirap, at kung ano mang makita natin, pagpatay,
at kung anumang anomalya, parang nakakawalang gana na magpatuloy sa buhay. Pero hindi yun. Kasi ang mga bagay na ito na nakikita sana natin, ito na sana ang patikim sa buhay sa langit. Na dapat dito pa lang sa lupang ito, sa mundong ito, maramdaman na natin sana ang totoong pagmamahalan, ang totoong pagkakaisa, ang totoong pagpatawad, ang totoong pagsuporta. Pero bakit hindi natin magagawa? Dahil laging may kulang. Hindi natin hinahayaan ang banal na Santatlo, ang Santissima Trinidad, na pumasok sa ating buhay, sa ating puso at isipan, para tayo'y makagawa ng kabutihan. Kaya hayaan sana natin ang banal na Espiritu Santo na siya'y sinabi na Jesus na ipadala niya para magpatatag sa ating lahat, para ipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Kaya mga kapatid, lagi tayong tumingin sa langit, sapagkat pag tayo'y titingin sa langit, laging gagawin natin ay makalangit. Laging nakafocus ang ating sarili, ang ating atensyon sa Diyos. At kung tayo'y nakafocus sa Kanya, lahat, kahit gaano man kahirap ang buhay, laging magkaroon ng pag-asa, sapagkat ang Diyos, siya lagi ang nagbibigay pag-asa sa bawat isa sa atin. Kaya sa pangatlong punto ng ating pagdiriwang na ito, ay ang sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, kayo ang mga saksi sa aking ginawa, at kayo din ang magpatuloy sa aking nasimulan. Hindi lang po ang pari, ang madre, ang magpatuloy sa misyon ng Diyos, kundi ang bawat isa sa atin na binyagan, ang bawat isa sa atin na sumasampalataya sa Kanya, ang bawat isa ay may misyon. Paano ba natin isabuhay ang misyon para makapasok sa langit? Ano ba ang susi doon para makapasok tayo sa langit na yon? Gumawa ng kabutihan. Pawang kabutihan lamang. Isabuhay kung ano ang tama. Huwag hayaan na ang mali at hindi maganda ang mumuhay sa ating buhay. Dahil yan, marami ang gumagawang ng kalokohan, ng pagtataksil, ng pagsisinungaling. Lahat na lang din tayo. Damay-damay na lang. Kasi nga, majority. Hindi ganun ang buhay. Mas maganda yung kahit mag-isa ka lang, pero pinanindigan mo ang katotohanan, ang tama, ayon sa turo ng Diyos. Ang magmahal at ang magmahal ng kaaway. Ang magpatawad ng mga taong nakasakit sa atin. Ito'y isang hamon sa bawat isa sa atin na ang misyon na ibinigay sa bawat isa sa atin, sana magampanan natin ng maayos, mabuti, at may yung bukas sa ating kalooban. Hindi tayo napipersa lamang. Hindi dahil sa takot lamang, baka mapunta tayo doon sa impyerno. Hindi ganon. Dapat sa bawat paggawa natin, alam natin na yun ay para sa ikabubuti ng lahat. Na yung ginagawa natin para sa ikabubuti ng ating pamilya, ng ating kapwa at sa Diyos. Kaya mga kapatid, kung gusto na nating lahat magkita-kita sa langit balang araw, gumawa tayo ng mabuti. Sikapin natin gumawa ng kabutihan sa harap ng kadiliman, sa harap ng kasalanan. Sana po mananaig lagi ang kabutihan para tayong lahat magkita-kita sa langit, ang ating totoong tahanan. Amen. Magsitayo po ang lahat. Sa salpantaya ko, Alilang kimbanwat yato.
Tengagliging upaya ng Espiritu Santo, mibait kang Santa Maria Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuking krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebie, pepayta sa banwa, makaluklok, wanan nin Diyos, ipang mayupayan tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kukum ka ring mabie ampon menga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding Santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasubli ng mening ding mete, at king bialanganga. Amen. Ang ginutang Jesus, mabibiyang ini king ligayan ning iba. Dapot balo tamong atin niyang kamalayan, karing kikatang pamangailangan, at malyari na katang damayan. Antimo nung makanano yang mikiraki king makatao tang kabilyan. Inya nga tamong manalangin kaya, Ginong itubod miki kami ing Espiritu mo. Ginong itupod meke kami ing Espiritu mo. Gino, kapamilataning kekang espiritu ning tetagan, agyagan me ing papa at dingke kaming obispo, at ing kabilugan abalayaning Diyos, ing umela king dalaning pamagbayo, aalang takot, at manalig king pahintungol, inya ngaming manalangin. Ginong itubod meke kami ing Espiritu mo. Gino, patnubayan at pakilusan mo kami, kapamilataning Espiritu Santo, ban mi biyebye kami, agpang kingkekang ebanghelyo, anting masayang balita ning lugod, katuliran at kapayapan, inya ngaming manalangin. Ginoo, itupod meke kami ing Espiritu mo. Gino, ibuklat mo kami kingkekang espiritu, gawan mo keng metong apuso at kaladwa, ban miyabe-yabe italakad niya, ing metong akomodidad, at daptan para king metong at metong, itang depatan mo para ke kami, inya ngaming manalangin. Ginoo, itupod meke kami ing Espiritu mo. Gino, itugtog me ing kekang espiritu, karing pamuntok ding bansa, gawan mong taong ating matampang pamanlawe, banding tao, ilang maging manimunarang masabal, at makalalanglang kapaligiran, amit mo king dangal, at katimawan, anong nuring tao, apasulong da ing karelang kagiwan, inya ngaming manalangin. Ginoo, itupod meke kami ing Espiritu mo. Gino, ibiyemeke kami ing kekang espiritu, ning lunos at pakalulu, ban igalang mi ing sablang biye, at saupan ding kapatad ming at yuking pamangailangan. Abayan mo kami, O Gino, ban ayabayan mila, at makapagbalik ing kapanaligan da king biye, inya ngaming manalangin. Ginoo, itupod meke kami ing Espiritu mo. Ginong Kristo, ing sablang upaya miyabi keka, karin banwat kay tiking yato. Mamali ka kay kami kapamilatan ng Espiritu mo, bani kami ring maging amano at pangatyo mo kay ti king yato. Ngining salukuyan, ikang mabibiming Ginoo, nginit kapilanman. Amen. Sakripisyo, anting kabayaran, di pa magkulangi, kapasalamatan, king grasya mong binye. Tanggapan mo, Ginoo, ay ining balen mo,
isutsata iyaguna keka tinapeanala araw ning lama ilang regalo minyampang kekasang katulang tanggapang mo Ginoo ay inimbalen mo man keng isutsala iyaguna keka tinapeanala daraon ning lama ilang regalo nyampang kekasang katulang. Manalangin kay kapatid, bading kikatamong dawon matanggap harapan ning Dios sibpang mayupayang totoo. Tanggapan asaning ginutin daon karinggamat mo, kikapuri at akilagayan ng keng lagyo, king kikatang sa plala, mabilong ng banal akapulungan. Ginuming Dios, kariting tanda ning tinapi at alak. Jesus sa anak mo, umining akayabi mi. Ibini sakay kami ingkiyang spirito ning sikanan, making imanatiling makatalanga banwa. Subali mo po tangan duan mi, ing saop mong ganap, king kikang obra. Harapan mi sana ing obra mi keti king yato, at itagulaling, ing kiking sarili king pamitatag, king kikang kayarian. Kapamilatan, ning upayan ning Espiritu ng Isokristong anak mo at ginumi, manggaman king alangangga. Amen. Ing Ginoo manatileya kay kayo. At keka ang Iyat na timurin. yoring puso yo. Makayat nano king Ginoo, Pasalamatan taya ing Ginoo Dios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunipen karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati. At numan ka rin o ibpa. Diyos king alanganggat lubos mayupaya. Kapamilatan ng Isokristong ginumi. Ya ing kordero amilalako king kasalanan ning yato. King kiyang kamatayan, sinintang na ing kikaming kamatayan. King pamanubli ng mibi. Linarin na at binalik ing kikaming biye. Ulinita, kami ring sablang kororing anghel karin banwa. Daralit mi ing kekang ligaya. Layon makyabi alang tuknang babi kapurian keka. At ngaming kakanta. Banal yang Ginoo, Diyos sa mayupayan. Mituyeng banwa, mituyeng yato, kingkekang ligaya. O sana, king kakatas-katasan. O sana, king kakatas-katasan. Manyaing daratang, king lagyuning Ginoo. Manyaing daratang, king lagyuning Ginoo. O sana, king kakatas-katasan. O sana, king kakatas-katasan.
matas katasan. Tunay kapin banalo ipa, ikim panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalang pumi, pabanalan mo sariti ngayon king spirito mo, ban para kay kami malyari lang katawan, at dayan ng ginuming Hesus Kristo. Bayo yami dawon kusang loob king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi, at pipasalamat ya keka, perasone at binini ka rin kiyang disipulo at ngana, tanggapan niya iti kungan at kanan niya, itiayin ka na kong katawan, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinuha ni ang kalis, pasibay ang pipasalamat kay ka, at binini ang kalis karingkiyang disipulo at ngana, tanggapan niya iti kungan, minom ko kaniti, iti ay ang kalis ng kanakong daya, indaya ning bayo talang hanggang tipan, ami bubo para kay kayo, at para karing sablang tao, banketa may patawaran na ring kasalanan, daptan ni iti bilang kapikiganakan kanako. Daya ng Kristo, ikapos mo kami. Ipasyak tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi o ipay kamatayan at pamanyoblin ng mibining anak mo. Darahon mi ake kaiting tinapin ning biye, ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kay ka, ing pepelarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kay ka. Papakumbaba ming pagamuamo, king ikamingan sanang misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metong ning Espiritu Santo, ganakan mi o ipa, king Santa Iglesia mong makalaganap king may tuyatu, ban mi ganap ya king lugod, kami ng Francisco na ki kaming Papa, at Florentino aki kaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pipaynawan at maninayang sobling me, at ding sablang miyangon na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakalulwan mo kingan, gawan mo kingan karapat dapat magkamit king bialang angga, ban kaya binang Maria ing biring indoning Diyos, kaya biring apostol, San Agustin, Santa Monica, ating sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kikaban ning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kikanganak. King kapamilatan ng Kristo kambinat kaya ipang mayupayang tutu kagom ning Espiritu Santo pupuryan dakat parangalan manggaman king alang angga. Amen, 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 amen. Ngini manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tero nakikatamo ning Ginoo.
Iatsuban Isamba niya'y langyo mo Datang ke kami Ingkayarian mo Bipamintuaing lumo Etiking yato ating banwa Bipamintuaing lumo Ingkakanan mi King Aldo Ibiemu ke kami King Aldo at ipatawad mo ke kami ding sa langit ka anting pamamatawad ni karing mikasala ke kami emu ke ipay sa ulting tukso nunay kabusking maro. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang maro. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupan ning kikang pakalolo. Parati king mikabus ning king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami ning maligayang kapanaligan. King panyatang na Jesucristong kay kami talapangabos. Uling kay kaing kayarian, kayo pa yan nating ligaya, manggaman king alanganga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babi ko kay kayo. Imo sa babalik din kay kaming kasalanan, no nilawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan mi ampon bilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilan man kay kayo. At keka antemorin. Ipakitang ini ing may kakamitong tamo king kapayapan. Korderoning Diyos, ang ilalako, king kasalanan, ning yatu. Pakaluluan mo kami. Korderoning Diyos, ang ilalako, ing kasalanan ing yatu pakaluluan mo kami. Kordero ing Diyos amilalako ing kasalanan ing yatu ke kaming kapayapan, ibiemu ke kaming kapayapan. Niyo ing kordero ning Dios, niyo milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayayaos king apunan ning kordero. Ginuwe ko matampang tanggap kay ka. Tapos kingkingkas mo nga mano, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo. Amen.
aking Diyos, sa iyo ko nasumpungan, yaong aking minimiti, at hangad na kaligtasan, iligtas mo sana ako sa pag-usig ng kaaway. Tinutugis nila ako, hindi sila naglulumbay. Kapag ako ay inabot, sila'y leon, ang katulad tatangain nila ako, sa malayo itatakas, at kung ito'y mangyayari, ihong walang magliligtas, dudurugin nila ako, lulurayin walang habang. O Yahweh ko, o aking Diyos, sa iyo ko nasumpungan, yaong aking minimiti, at hangad na kaligtasan, iligtas mo sana ako sa pag-usig ng kaaway. Tinutugis nila ako, hindi sila naglulumbay. Maghari ang katarungan. Manalangin tamo. O Ginoong kiking Dios, pasalamatan da ka paulining maragul mong tiwala kay kami. Pinaligmi kay kami ing mismong misyon ng kikang anak, ing maging kiyang pangatyo king yato. Makapagari kisanang kaya binapotang magbiasa king sumuyong kalupan na, banding tao, akit da king Kristo mabiya, uling ikami ing katawan na keti king yato. Iti adwan mi kika kapamilatan ng Kristong Ginomi. Ing Ginoo manatiliya kay kayo, At kay ka ang temurin. idukuri ring buntok yo para king masusing bendisyon. Ing Ginoong Isus sasabyan na kay katamo, anti mo yung sinabi na karing apostol, ikong maging saksi ko king mabilugay ato. Ita manatiling makatatalanga banwa, nuni maging kiyang mensahe ning kapanaligan karing tao, kete king yato, kapamilatan ning pamibiye, taong makayagpang king kiyang ebanghelyo, at adwantamo ing bendisyon ning Dios. Adalataya sana ing mensahe ning Ginoo, king kikatang kapananwanan at king kikatang balayan. Amen.
Umiya sanang darapat mayap, kapamilatan tamo at agawatayang mayayakit ngining kasalukuyan. Amen. Manatiliya sanang kayabi tamo kapamilatan ning kiyang espiritu, ngini at mangganaking kapupusan ning panahon. Amen. At bendisin na nakungan sana ning lubos na mayupayang Dios, ingib pa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umin ako king kapayapan, banlugod at sumuyo kang Kristo, karing taong makapaligid kikatamo. Salamat kin Diyos. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad declamamus, exules e vieve, ad te suspiramus, gementes et mentes, in lagrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos convertens. Estum benedictum fructum ventris tui, nobis os exilium, os O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.